My boyfriend made me vex today and he's sleeping right now. I just want to wake him up, play with him small. Just want to know what he's gonna do. Okay? Cameraman. Una dey see wetin my girl dey do me o, because I no do transfer give her o. Na wetin make she dey worry me as I dey sleep like this so. Omo, but this my girl dey stubborn o. She no dey gree at all. If you no do transfer for her, omo, you no go rest. I think say na mosquito dey bite me for ear like this o. I no know say na my babe dey worry me for one side. Una dey see am. I no know say na my babe. Just dey watch, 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 watch. See, she go do am again. This my babe dey worry o. She dey worry o. She dey worry o. She go do am again. She go dey do am until I wake up. Abeg, as you dey watch this video, please share, comment, like. She go do am again. Omo, the thing, as I wake up, I para. She still dey do am. See me na. See me na. I no know wetin dey happen. I no know say na my babe dey worry me like this, guy. Now I don wake up. Make I observe wetin dey happen first. She come do am again now, I go catch am. See, see, see. So, babe. Ah, wetin be all this one? Eh? You know the best for you now. Na wow, na wow for you. Stress don hold you up like this. You got me angry. Na wow for you. Na wow for you. See as you just wake me up like this. I am very weak. Just leave me, let me sleep, abeg. No, I want to go with you. No, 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 leave me, let me sleep, abeg. After getting me angry today, babe. I'm going to do transfer for you. Just leave me, let me sleep. No, let's go sleep. No, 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 abeg, abeg, abeg. Abeg, I don't.